Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Vakansi de fu kon, dati meki a prenspari gi yonguwan fu bigin e luku san den kan du, san den kan tron, san den wani tron. Fu dati ede meki na ini Powakka ini a Dakabura Resort den e hori san wi e kari wan infobeurs, spesrutu gi yonguwan. A beurs disi ben abi leki marki fu pusu den pikin fu kisi pikin moro prakseri fu go na ini skoro presi pe yu kan leri wan wroko nanga stuka go moro fara ini den sortu sani dati. Baka di den taki nanga yongu stukawan fu a distrikti Para, dati tapu 15 augustus a beurs disi kisi stan. Ini a Marriott Courtyard Hotel, dan tapu 15 fu augustus di psa de, a ministeria fu Gosonta Afersi orga wan workshop san wi e kari wan syatu skoro spesrutu gi sma di e wroko na ini a Gosonta Afersi. A marki fu a workshop disi, a syatu skoro disi, na fu tackle ati nanga brudu siki a tapu wan reti fasi, a tapu wan bun fasi ini Sranan. A ministeria fu Gosonta Afersi orga wan workshop san wi e kari wan syatu skoro na ini a Jakana Wellness Resort. A tema fu a workshop disi na tobacco control and taxation. Dati wani taki a fasi fa wi e luku tabaka nanga a fasi fa belasting e lon na en tapu. So den wani seti moro bun fasi fu hori sma na a wet di e taki yu no mag smoko tabaka na wan lo presi. Èn ook tu den wani luku fa fu hei a belasting a tapu tabaka moro, so meki sma no e lostu tumsi furu moro fu smoko tabaka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.